Евангелиесӧ лоас висьталӧма муюгыд пасьтала, быд кыла войтырлы. Энӧ мыждӧй. Энӧ мыждӧй, сэки тіянӧс оз мыждыны. Энӧ мыжалӧй, и тіянӧс оз мыжавны. Прӧститӧй, и тіянӧс прӧститасны. Сетӧй, сэки тіянлы сетасны. Сетасны бур муртӧсӧн, топыда тувкӧдӧмӧн, моздор тырныд сӧвтӧмӧн. Асланыд мурталӧм серти тіянлы мурталасны. Иисус висьталіс налы нӧшта велӧдан висьт: «Вермас-ӧ синтӧм нуӧдны синтӧмӧс? Оз-ӧ кыкнанныс усьны гуранӧ? Велӧдчысь абу ыджыдджык аслас велӧдысьысь, но сӧмын велӧдчӧм бӧрас сійӧ лоас аслас велӧдысь кодьыс. Кыдзи тэ верман вокыд синмысь ёгторсӧ аддзыны, аслад синмысь кӧ керсӧ он казяв? Кыдзи тэ верман шуны вокыдлы: „Вай перъя синсьыд ёгторсӧ“, аслад синмысь кӧ керсӧ он аддзы? Кык бана шаньга. Водзджык аслад синмысь керсӧ перйы, сэки вокыдлӧн синмысь ёгторсӧ верман перйыны».